mau dipegang. Ngelasnya cuma ini sama ini nyegel. Nanti kita selesaikan. Punya itu Bang, yang punya itu. Keren. Itu jelas juga kan? Iya, harus lasnya. Kalau enggak dilas tuh kamu bocor. AC itu makanya sering Oh, kalau ini bocor nggak dingin juga? ya perlu. Mau dingin kalau bocor. Keren habis. Capuk mana? Tepat apa? Mantap, mantap banget. Kalau aku ngeliat orang kayak gini pengen bisa rasanya. Gue belajar. Nah, itu sekarang yang kupikirkan. Kalau aku belajar, waktunya nggak ada. Aku jadi gitu. Enggak, belajar itu nggak harus langsung bisa. Iya. Belajar betulan namanya apa, ini apa namanya apa. Aku tuh ngeliat orang Kenali. deko gitu ya loh. Orang deko pengen bisa. Kenali alat, kenali bahan materi, baru dipraktekkan. Itu cara ukur, cara anu. Itu yang cepat. Anu itu sebenarnya dikenali alat dulu, dikenali material-materialnya apa, namanya apa, fungsinya apa. Itu cepat ya. Belajar seperti itu lebih cepat daripada suruh praktekin tapi bisa, tapi dia nggak tahu nanti untuk apa ini gitu. Ya dia itu sudah Aku mengenal. ngeliat orang bengkel gitu loh. Wah, pengen bisa dicoba. Cuma
Gimana ya, kadang aku mikir, oh, kalau semuanya aku bisa, gue serakah kah apa, mikir gitu. Oh enggak juga, enggak ada. Nah kita isi freon ini. Setelah diisi baru dibuang sedikit kok, supaya dia bisa udara di selang sini keluar ke dorong freonnya, baru boleh dimasukkan. Masukkannya dengan pelan, nggak usah lanjut santai aja.